warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kesempatan kali ini kita akan bongkar laptop merek Lenovo nih, untuk serinya P110 14 IAP. Nah, jadi kita harus lepasin dulu buat bautnya ini. Nah, ini servis kali ini dia mau nambah RAM, jadi harus dibongkar keseluruhan dulu, baru nanti bisa dipasang RAM-nya. Juga untuk ngecek slotnya masih ada atau enggak. Nah, kita lepasin bautnya satu persatu dulu. Itu masih begini. The Cimos Checksum Invalid. Cimos will be reset to the short configuration and will be revoked. Nah, setelah bautnya udah lepas semua, nah ada satu lagi nih. Ini kenapa dibongkar ininya? Ya udah iya. Nah, kita lepasin dulu ininya apa? CD-ROM-nya kita tarik aja, ini bautnya udah nggak ada ya. Tarik dulu. Terus kita songkan satu persatu titik-titik nih, titik-titik nih di sini nih. Tuh. Soalnya nggak ada yang mana. Ini ditutup. Nah, ini keadaan udah terbongkar ya. Bisa kita lihat di sini ada slot lagi untuk penambahan RAM. Yang ini untuk RAM onboardnya, yaitu 2 GB biasa bawahnya. Hah? Udah makan? Itu belum dimakan itu aja. Ya udah. Yang tadi bongkarnya ya ini pinggir aja, ini biasanya kan ada kunci-kuncinya, jadi pelan-pelan aja biar gak patah. Setelah itu kita coba tambah RAM-nya. Nah, sekarang kita udah nih RAM-nya udah kita pasang ya. Ini laptop ini pakai yang apa, PC 3 12800 yang seri L. Nah, kita coba klik ini, coba nyalain dulu. Tambahin. Nah, ya udah nyala. Saya masuk BIOS nggak mau? Oh, nggak mau. Biasanya kalau misalnya cocok RAM-nya biasanya pasti nyala. Kalau misalkan nggak cocok, di ini layarnya, di monitornya nggak ada tampilan, jadi black screen doang. Ini udah ada, ini udah nyala. Kita tungguin aja. Nah, udah masuk. Sekarang kita coba cek. Ini di PC kanan. Nah, masuk aja ke yang properties. Nah, setelah itu kita bisa lihat nih di sini dia udah keterangannya 4 GB ya. 4 GB. Ini Windowsnya belum diaktifasi gitu. Udah, sekian aja
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tinggal kita rapiin lagi.